Segala nyang wajéb bak puasa nyang lahé na nam boh peukara. Peurtama, memeriksa permulaan bulan Ramadan itu dan mengetahui akan dia dengan melihat akan permulaan bulan Ramadan itu. Jadi, lé geutanyoe sigohlom tapuasa payah tapeuriksa aneuëk buleuen ilée. Jadi, tajak bak binéh laôt, aléh nyan takalon aneuëk buleuen, meunyoe ka deuh aneuëk buleuen, beurati ka wajéb singoh puasa. Meunyoe han deuh aneuëk buleuen, beurati gohlom wajéb. Ya. Maka jikalau syok ia pada malam itu, hendaklah disempurnakan 30 hari bulan Syakban itu. Jadi, peureulée lé geutanyoe teupeu, buleuen Arab nyoe meunyoe kon 29, 30. Jadi, hana 31 lam buleuen Arab. Ya, jadi di saat lé geutanyoe ka 29, bak malam 30, nyan lé geutanyoe peuriksa ilée. Meunyoe seandai jih syok geutanyoe kareuna langét ditôb lé awan, jadi meundung. Jadi nyoe na aneuëk buleuen ataupun hana? Hana tateupeue. Pakon hana tateupeue? Kareuna mungken ditôb lé awan. Jadi teujadilah bak malam nyan adalah malam syok. Jadi di saat malam syok, di dalam kitab fikah lé geutanyoe hareuem meulakukan puasa singoh uroe. Jadi wajéb lé geutanyoe buka. Jadi óh watée buka tasempurnakan Syakban 30. Jadi pajan lé geutanyoe mulai puasa? Ka kheueh singoh uroe. Kon singoh, lusa. Kareuna singoh nyan geukira keupada 30 Syakban. Ya. Jadi salah satu nyang meuwajibkan lé geutanyoe puasa kareuna lé geutanyoe tapeusempurna 30 Syakban. Dan meumadalah melihat permulaan bulan Ramadan itu oleh seseorang yang adil. Jadi sidroe ureuëng nyang adil na geukalon aneuëk buleuen, nyan ka wajéb bagi geutanyoe untuk puasa. Tapi deungon syarat, lé ureuëng nyang adil teuseubut na geulapor bak teungku hakim. Surah geutanyoe meunyoe geulapor keudeh u kabupaten, aléh nyan lé peue nan, lé bupati geupeugét peungumuman keupada rakyat nyang na di kabupaten, nyan wajéb ubena rakyat nyang na di dalam kabupaten untuk puasa. Pakon? Kareuna keusaksian sidroe ureuëng nyang adil. Cuntoh meunoe, na sidroe ureuëng geujak bak binéh laôt grong-grong. Dudoe aléh nyan geukalon teuk aneuëk buleuen. Dan ureuëng teuseubut adalah ureuëng nyang adil, hantom lé gobnyan geupeubuet desya rayeuk dan tidak pernah beukeukalan ngon desya ubeuet. Geujak keudeh bak surah geutanyoe bak kantô bupati, abéh nyan geupeuék teuk keusaksian dikeue mahkamah syariah kabupaten. Dudoe lé hakim kabupaten geulapor bak teungku bupati. Dudoe aléh nyan lé bupati geupeugét teuk peungumuman bahwasan jih lé geutanyoe singoh puasa mandum. Nyan ka wajéb bagi geutanyoe mandum puasa. Pakon wajéb puasa? Kareuna sidroe ureuëng nyang kalon aneuëk buleuen meunoe bak laôt nyang na di gampông Grong-Grong. Ya. Dan barang siapa yang mendengarkan seseorang adil pada melihat permulaan bulan Ramadan dan percaya dengan dia, maka wajib ia puasa. Dan jikalau tiada, dihukumkan oleh kadhi akan dia sekalipun. Jadi surah seulanjut jih, apabila jinoe na sidroe ureuëng nyang mana ureuëng teuseubut geukalon teuk aneuëk buleuen, dan ureuëng nyan ureuëng nyang adil, lagée surah meunoe cit. Tapi gobnyan hana geujak lapor bak mahkamah syariah. Tapi geujak peugah bak ureuëng gampông tok. Peue neuteupeue lé ureuëng droeneuh mandum, bahwasan jih lôn na lôn kalon aneuëk buleuen. Nyan ureuëng-ureuëng nyang patéh gobnyan wajéb untuk geupuasa singoh uroe. Ureuëng-ureuëng nyang hana patéh haba gobnyan hana wajéb. Jadi di saat nyan, ladôm ureuëng gampông geupuasa, ladôm ureuëng gampông hana geupuasa. Soe nyang wajéb puasa? Ureuëng nyang geutasdek gobnyan, geuanggab gobnyan meurupakan ureuëng-ureuëng nyang beunar. Dan ureuëng-ureuëng nyang hana patéh haba gobnyan, nyan jeuet hana geulakukan puasa. Nya, beda ngon surah nyang keuphon meunoe. Surah nyang keuphon nyang peugét peumuman peumeurintah. Meunyoe ka geupeugét peumuman lé peumeurintah, nyan hana istilah lé tanyoe hana puasa, wajéb puasa.